Bu kitaplarnı bir menba kibi qabul etmek kerek, çünki elimizde Gasprinskiy aqqında çoq şey belli kibi, amma elimizde kene de malümat pek az, qıymetli malümat ve aslında Gasprinskiy temelinde kim olğanını onıñ qaldırğan mirası üzerinde ögrenmek mümkün. Böyle bir insan, demek ki, alâ daa özüni böyle yapqan işlerinen kene de bizlerni toplap, mında onıñ baş taşına kelip bizler çiçekler qoysaq, demek ki, kerçekten de dünyağa belli bir insan ve qoşqan issesi büyük.